Sweet joy, wheel of surprise sa Kidapawan, delivering happiness higit pa sa inaasahan. Cakes, foods, bouquet, and gifts galore. It's a one-stop shop and we've got much more. Lahat ng kailangan nandito na sa Sweet Joy. Bilang isang surprise, laging handa sa saya. Lahat ng okasyon, mas lalo pang magaan. Sa Sweet Joy, wheel of surprise, laging buo ang ligaya. Sweet Joy, wheel of surprise. Happy, happy birthday! Follow my lead. Sana all! Oh. Ma'am, happy, happy birthday! Direta. Direta, ma'am. Oy, kailangan mo siya, sir. Ma'am, happy, happy birthday. Na-message para sa imo, ano? Kabalo naman tanong, isa nag-surprise? Okay, sige. Ano siya, hi, be? Happy, happy, happy birthday. O, nasa tanan, salamat sa tanang sakripisyo nimo sa ako, ah. O, bisan badlungon ko, wa jud ka ni give up nako. Bisan pagdaghan kaayo og trials nangagi sa atong kinabuhi, nagmalig-on gyapon tang duha. Og salamat sa tanan-tanan, be, love kaayo ta ka sobra. Unta dili ka mapulaan sa akong batasan og sa sobra nako kabadlungon, hihi. Wish na ako sa imo atagan pa ka og taas na kinabuhi na moabot tag senior 100 plus. Ang edad pohon, pray ta per me og stay strong lang jud ta sa kinabuhi, be. I love you so much. Happy, happy birthday. Surprise gikan kang Dudong Clint. Okay, happy birthday, ma'am. Mga i-make message niyo para kay sir. Thank you kayo, boss. Basta ay kabalo na ulit ka. Nakabalo ka nga nasa ingane, wala. No. Wala. Amot yung sa niya. Secret. Basta ano, basta gusto na agi paraan, no. Ay masakpan man imo no ang messages, no. Sige, kantahan na to og happy birthday si ma'am. O pa mo kabalik sa abroad? Ako na malik sa abroad. Wala eh. Ayaw man na to. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, mamo, make a wish and blow your candle. Yehey, happy birthday. Sige lang, guwapa, magyapon kayo. Okay, ma'am. Anya, sa gibati karon. Happy wala? Happy. Oh, naida ko kayong pati di bear si sir sa imo. Pag wala siya kana imong katapad. Ya, oy, ingon siya, dagan kay siya I love you sa imuha sa ingon. I love you. Gikilig si sir, gikilig. I love you more daw. Sir, salamat kaayo. Og happy birthday, ma'am. Palakpakan na to. Sa Kidapawan, delivering happiness higit pa sa inaasahan. Cakes, foods, bouquet, and gifts galore. It's a one-stop shop and we've got much more.